Tékniku Servisu Saneamentu no Bee Moos hahú halo kanalizasaun bee moos atu fasilita sarani sira. Tuir oráriu fiksu husi Vatikanu, Papa Francisco sei vizita Timor-Leste iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan ne'e. Tanba ne'e, Ministériu Obras Públikas liuhusi Empreza Públika Bee Timor-Leste, Diresaun Água no Saneamentu, halo ona kanalizasaun bee moos iha Tasi Tolu, no prepara mós sanitária móvel atu monta iha fatin refere, hodi fasilita sarani sira ne'ebé sei partisipa misa iha Tasi Tolu, ne'ebé sei prezide husi Papa Francisco. Liu bee ne'ebé atu sei fornese ba iha Tasi Tolu, ita-nia kanu to'o ona. Ita-nia kanu to'o ona, kanu bee ne'ebé orsida sei bá ne'ebá, ita sei foti husi Comoro C. No mós mai husi rezervatóriu ida naran Golgota nian. No mós ita test ona, tanke agora ita instala ona, i bee tama tiha ona ba tanke, ita halo test tiha ona. Entaun, husi tanke ida-ne'e, orsida komisaun organizadora mak sei liga ida-ne'e ba iha ita-nia destinasaun, fatin-fatin sira ne'ebé ba ita-nia vizita Amu Papa nia Tasi Tolu. Tanke ita fornese bee ne'e husi rezervatóriu rua, husi Malinamuk no Golgota. Kanu ida ita liga ba ne'e iha 200 milímetros. Ho distánsia hamutuk 1150 metros. Ne'ebé ita liga ona, agora tanke tolu ita monta hela besik pos polísia ne'e, iha fatin serimónia Tasi Tolu ne'ebá. Depois futuru ita sei halo komunika ho kompañia ne'ebé maka estadu delega sira bele halo hela fatin serimónia ne'ebá ne'e. Para sira bele dada tutan ba, tanba tanke tolu ita monta ne'e, tanke tolu ne'e ho kapasidade hamutuk 15.600 mil litros mak iha laran. Tuir observasaun GMN, daudaun ne'e tékniku sira husi BTLP kanaliza ona kanu bee moos iha área Tasi Tolu, hodi monta torneira iha fatin refere. Abraão Amaral, GMN.